W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Niech Bóg z wami. Lubi bratce, lubi sestrowie kniezu, lubi wasadni, je niedziela, przyjdziemy, żebyśmy przy nim przebywali, przy naszym kniezu, żebyśmy so dali silnić do przychodnego, štož jako svedok přiuzamy, żebyśmy jak prajili zawsze, štośmy dożywić smili. Dzień se tutaj Bożym mszy witamy między nami obdzielników ferialnego kursa. Przyjemy im, żebychu dere mogli nas rozumieć, a żebychu też zeselneni, kajż my so nauročili potom su tej Bożym mszy, a swoje nadawktuwe łużyce mogli za siebie se dere zradować. Boha naszego knieza prośmy, żeby nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bogu, Smij so nad nami všehomocny a miłostčiwy Božo a spuštuj się nam rychy, dowiedz nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy so. Knieże Bożo, podpieraj nas, swoich służowników, a przywobrocz so dobrociwie naszym prostwam. Sławimy Cię jako swojego Stworiciela a nawodu, wobnów a zakowaj we nas, štož so Tebi spodoba. Bo to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Čitanje z knjigi Jezaja. Tak reče kniez. Přijdźcie laczni, pójdźcie k wodzie. Kot siž pieniędz nimacie, pójdźcie bez pieniędz. Kupujcie žito a jeszcze bez zapłacienia wino a mloko. Przeczo ważycie slibro za to, štož chleb nie, a wudawacie z procu zasłużene za to, štož nie syci. Posłuchajcie no na mnie, a jeszcze to najlepsze, a wasza dusza niech so wokrzewi z tukom. Przykilcie swoje uszy, a pójdźcie ke mni. Słuchajcie, a wasza dusza będzie żywa. Zjazam z wami wieczny zjazd na zakładzie Dawida slubionych miłością. Słyszeliśmy słowo Boże.
Drugie czytanie z lista świętego apostoła Pawła Romianam, bracia a sotry. Što dzieli nas od Chrystowej lubości, horio, stysk, prześciechanie, wód, nahota, strach albo miecz, we všem tym dobywamy przez toho, kiż je nas lubował. Jsem přesvědčený, że nie zamoże nas ani smierć, ani żywienie, ani angelio, ani werchojo, ani przytomne wice, ani przychodne, ani mocy, ani wysokość, ani głębokość, albo nikakie drugie stworzenie, oddzielić od Bożej lubości, kotraż je w Chrystusu Jezusu, naszym kniezu. Słyszeliśmy słowo Boże. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Nic jeno z chlebom samym so człowiek żywi, ale z każdym słowom, kiż z Bożego erta wychodzi. Kniez buď z wami. Słowa świętego sczynia po Mateju. We wonym czasu, jako by Jezus słyszał, że su Janik czejniki wołu odczeli, odstali so z czomom wotam na samotne miestno, precz od ludzi. Ale czrody to zonichu a cichu z miastów pieši za nim. Gdyż on wuleze, wulada wulku syłu a jemu buchich żel a ustrowiesze ich korych. Na wieczor przystupichu wuczomnicy k niemu a prajichu, tute miestno je samotne a jahižo pozdźe rozpušć czrody, zobychu do soł otešli a se jedże nakupili. Ale Jezus im rekne, nie treba ja oteńcz, dajcie wy im jeść. Oni odmówichu jemu, mamy tu jeno 5 chlebów a 2 ryby. On rekne, przyniescie mi je sem. Potom přikázal ľuďom, zobychu so na trawie zesedali a zauši 5 chlebów z 2 rybomaj polada k nebiu. Požonowa, a wamajo dawaše chleby wučomnikam, čipak črjodam. A wszyscy jedzachu a nasyčichu so a nazbierachu kuskov 12 korbów pełnych. Tych, kiż bychu jedli, by na 5000 muži, nimo żonów a dzieci. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sestry we kniezu, lubi ostatni, lubi hostčo. Kaj sme slyšeli, je Jezus všetkým dał so zesedać, a je wamał chleb. To je nešto jara šedne, o čimž wiemy. Każdy treba nešto, što już jeho živí. A najzakładniejsze žividło je chleb. Nauknili sme też, chleb samy nie dosaha. Toho runia wiemy, nikt nie może sam siebie żywić, ze siebie żywy być. Gdyż poladamy do wolnej modlitwy, do wodcenasza, namakamy tam, zo ryka, wszedny chleb nasz daj nam dżens. Nie modlimy so, daj mi mój chleb.
Pola rybów w akwarium możemy drude wobkedźbować, što se stanie, gdyż im so pizza cisnie. Najwyższykniejsza, szlapnie, spiesznie, štož może. Tak rec drugim samo zhuby. Přiladujo, mamy z toho swoje weselo, ale poprawom miło nas to k przemyslowaniu wieszcz. Podczahujemy však wszystko też na siebie. Hadźdre sobie tym pokaza, jak człowiek drudy jedna. My wiemy, to nie odpowieduje naszemu niwowi. Jedź za nas nie jenoż zastaranie, czylnie pożadoscze, ale jedź je za nas zromadność tworjace dożywienie. A tohodla mamy też jedną kulturu. A jasnie wiemy, że chce jenoż swoje nasyczenie, a nie widzi przed duremi toho Lazarusa, tun poprawom nie może o sobie rzec, że je człowiek, ani nie myslo chrześcijan. Chleb hakle potom wiernie syci, gdyż stanie sobą nasz chleb. A nasz chleb je płód ziemie a człowieczego dzieła. Zorno so wusywa, żnieje, mleje, wobdzieła. Mnozy są wobdzieli na procesu, któryż skończnie k tomu wiedzie, że możą chleb do swojej ruku zać. Potaj na syć miesobnych poczachów pomha syčić. Znano samo drude niekotra škuli syl za wuklukowania albo nieprawdy w naszym chlebie cí, a zawieście przynoszuje słodności chleba wierna miesobność. Każdy kus chleba może pomhać, się dowiadomować człowieczu biedność, ale toho runia człowieczu klasu, wulkotność. Niekak zależy na każdym samemu, co widzi. Gdyż jem swój chleb na koszty drugich, może mi on potom żonowanie być? Sme przeco zase przy tutych dopoznaczach żonowanie wuchadza z dzielenia. Nasz oprodzity chleb je chleb, któryż so dzieli Boży chleb. A chleb je wiace, hacz jenoś niż to kiedzi. Ladają na dżętniejszą perikopu, dżętniejsze Ewangelii, zwieścimy, hiżo zahe układowachu pisma zwiedawi, zo są minene z wonymi 5 chlebami, ewentualnie prynie knihy Starego Zakonia, 5 knihy Mojzesa. A so możemy poczahować ryby na wuczbu apostołów, wuczbu profetów. Z 12 korbami sobie zamienione apostolią. A Jezus przetwori tak so pravi Stary Zakon a profetów na onu nowu jedź, kotruż on ludej wypuszczenie da, kotruż biedzi so z wodcu zmieniom od Boha. Jezus lud syci, żeby so skończnie jeho żadość za duchownie cyrobu syciła. Z drugiej knihy Králov słyszymy pryni raz o mnożeniu chleba. Tam zdokonia to profet Elisza. Tutun steje we uznanej tradycji profety Elije. Z tym, że so w Nowym Zakoniu opisane mnożenie chleba na tutoho sławnego profeta chodzi poczahować, wuzbienie so, Jezus je woprawdzity profet, woprawdzity posłanc Boży. Jezus skutkuje wulkotne dzieło w nowym czasu. Kajko muž by w starym czasu kmany jenož uzvoleny Boży muž. To Jezusovu poziciju w jeho obsvědče kruči. Chleb dzielić nie jest ništo zastarske, to nareči też w naszym czasu ludzi, którzy se hewak za wiru nie zahimują. Swój chleb dzielić to ma socjalną komponentu. Niekotremu szkuli modernemu człowieku je runie to jara ważne, wiedzieć a widzieć, świat to nie jestem jenoś ja, to sme wszyscy.
A to nic jenož wszyscy, kociž nitko sú, ale to sú tež przychodne generacje. Z toho wurosće, zamovitosť za przychod. My sobie zapraszamy, słysza Ewangelii, dżęsniejsi, što chce Jezus wučić. Wiezo wuči mamy dzielić. Zajímavé, odmova wučomnikov mamy tu jenož 5 chlebov a 2 ryby, Jezusa neotraši. Wun odmoví, zčiníme z toho, štož mamy, než to za každého. Započíname pomhać, że dalsze sa namaka. Z małego może se nešto wulkotnego uwić. My zrozumimy, przez Niego, przez Jezusa je do nas zapołożona jara wulka dowiera. Amen. Modlimy się z osadnika na stronie 9 a 70. Strona 9 a 70. Modlimy się zgromadnie. Wierniu do jednego Wódca przez was jak sobotę miasto zmienił a skrzyżowane samo za nas. Bo nie je hinitosti podvoleny. Tohodla dáva nam podžil na swoim nezakodnym žiwieniu. Prośmy Jeho. Daruj człowiestwu, za czymś dziedzi, ale ze siebie nie docpie. Dosponu sprawność, pokoj a wieczne zboża. Prosimy, czy usłysz nas. Dopiem przez swoją córkę żadość mnohich ludzi za swobodu a lubosću. Prosimy, czy usłysz nas. Zbudź we všich ludziach żadość za tobą, kiż jeniczki człowieka wozbożesz. Prosimy, czy usłysz nas. Nie dopuść, zobychmy szu swoją nadzieję na bogactwa tohle świata zwożowali. Prosimy, czy usłysz nas. Smir so nad wodnymi a daj im przez dobrych ludzi chleb za ciało a duszu. Prosimy, czy usłysz nas. Knieże Jezuso, Ty chcesz wszystkim ludziom wierne a wieczne żywienie darić. Przyspory naszą żadość za Tobu, kiedy się żywa a kralujesz, bo wieki na wieki. Amen.
Modlcie so šice, zo by so moja váš vopor spodobal Bohu všeho mocnému vůdci. Smilny Bożo, posvěć tu te dary, přijmi vopor, kotryž ti Duchu Svatym přinošamy, a z čím se z nás dá, když so Tebi stajně lubí, tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez buď s vámi. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezi naszemu Bohu. Woprawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, zosoci stajnie aż udzie dziękujemy Knieże Święty Wódcy wszeho mocny, wieczny Bożo. Przetoż tak jara se świat lubował, zose nam swojego Syna jako wumożnika posłał. Nimo rycha bu nam we všem podobny, zoby Ty w nas lubował, sztoś lubujesz swoim Synu. Przez swoją posłuszność je nam bun Twoje dobra zdobył, kotryśmy ze swojej nieposłusznością zubili. Toho dla sławimy Cię, Knieże, ze všemi angelemi a świętymi, Twojej krasności wyskają. Woprawdzie świętosty Knieże, żółwoż je świętość, czy to dla Cię prosimy. Posvěću te daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam byłoj, ciło a krwi naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predać so wun dobrowolnie czerpienie uda za wun klip, dżakowaše so, wamaše a poda jun swojim uczomnikam prajo, zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciało, kotreż będzie za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmicze a picie šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż będzie za was a za mnoich przelata k wodawaniu rychów. Czyńcie to, na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Wspominają tuż niebieskie wódcze na Jezusową śmierć a zroła stanienie, przynoszamy Cię chleb żywienia a keluch wozbożnienia.
Dziękujemy so Ci, że si nas powołał przed Tobu stać, a Ci służyć, a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciała krwi, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkwi, Božej zemi rozbrojeną, a wudospełniaj w lubości. Gromadźcie z naszym Bamżem Neom, naszym biskupom Heinrichom a zelšim duchowstwom. Wspomnij też na naszych bratrów, na nasze sotry, którzy są umreli w nadziei ze złostanu, a przyjmij ich a wszystkich zemrtych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy Cię, spošť nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze świętymi apostołami a wszemi świętymi, którzy so Ci ze wszech wieków spodobają, zobyśmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała so Ci Bożo wszechomocny wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Wódce naszej przeproszują dzieci, które tu są, żeby do predka przyszli, tworzymy tu wielki grób przy ołtarzu. Pójdźcie sem. René, bo ich mir jest Frances überhaupt schon. Na, die war nachbauen. Nasze wódce trebamo. Tak so na pójść do rum za swoje wódce, co wstupimy? Wódce nam, Dzierżymy swoje ruce rozprzestrzeny. Umoż nas, knieżewoty wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy od grzecha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przeto już Twoje królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Zaudamy się ruce, otworzymy kruk. Jezusa, Ty si nas k sebi zvolal radostne učitelji. Ty nas prosiš, da byśmy jednali po Twojem słowie. A tohodla se modlimy, kaž Ty nas učiš, pokoj knieza, buď tajny z Wami. Jak biežte oče do ławki, mačo vynany, prajčo pokoj z Tobą. Jenio Boże, Jenio Boże, Jenio Boże,
Lejče jenjo Bože, kotrež zebera rychy sveta.
Modlmy so. Knieże Bożo, Ty nas ożywiesz ze światym darom. Wostań z nami, szkitaj nas nieprzestajnie, a zczyń nas hodnych wiecznego żywienia. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. K dziękującym wozywieniam. Jako prynje krupčanscy putnicy dziękuję so za ušu podpieru, którą su nazonili w tym tydzieniu, którym byku popuczu. Možno so osobe dziękuję za hospodowanie, które su znowa nazonić smieli na Rotschoputchu piatk pola Jakuba Šecu, tutaj poslednie, te przeco dere tyje na tym cyle poslednú etapu sem, potom tyle do Kroščic. Tu treba zapłać bu za to. Dżęcawe dwimaj je tu we Farskiej Cyrkwi niszpo. Różuc modli so we Kroščicach od ponedžel do piatka восnačo cicci. We kloštre neđe do dwimaj wutoru восnač ciceci a sredu rano we восmich. We Woklecach wutoru 19 a štvrtk 17 hodin ciceci. Kemše we Woklecach so štvrtk 18 hodin. Zbierka dżęc za tydzień je we kloštre za nadawki namiestnie, tu we Kroščicach za osadu. Přiwzače do modziny we Farskiej Wikarii je piatk 19 hodin. Přiwzače do modziny tu we Kroščicach je niedzielu 23 augusta do ponad 9. Za Kroščice prosimy o zapisane do listčiny. Přihod je hižo od piatka 21. na sobotu 22. Město ich tu prašal, čeho dla činia je tu we Farskiej Wikarii piatk, to je to dla piatk, dokud je to za modzinu ten przyjemniejszy termin. Oni mają po tym zetkanie, a to su się tak zradowali, że loni, a też leca tak, o to prosza, żeby to mogło piatk wieczór być, to się tak będzie. Slivony kwas świeci taj sobotu 16 hodin manželskaj Štefan a Bernadette Warnerjova z Nowej Wieski w Baczoniu. Złoty kwas świeci taj sobotu 17 hodin tu we Farskiej Cyrkwi Mirčin a Margit Novakova z Kroščic. Sakrament toho manželstva chcete sobie zaudać, prositaj wiernych o modlitwu, przypowiadaj so trzeci raz Michał Popela z Jasince a Krystian Dornikec ze Smerdżaceje, wobei katolskaj. Jego wirowanie jest sobotu w Ralbicach. Drugi raz Benedikt Groß a Maria Rabinka Stolbergec z Neradec, wobei katolskaj. Farskie biuro je przychodnych 2 tydzieniach zaureny, od 1. aż do 17. augusta. Docpiemy pak na feretor dla smy, proszę ryczcze w różnych padach na pask. 27. zemre we starobe jena 90 lat Hanna Cyżowa, rodzona Bartec z Jasince. Kowanie requiem wyszty czwartk, kniesnik daj zemryty wieczny odpoczink. Niech odpoczywa Bożym pokoju. Porcjonkuski odpusk może so zdobyć dżęca albo dżęc za tydzień. Umienienia za odpusk su przyjecze sakramentu pokuty a za toho oprawienia opyt Farskiej Cyrkwi paczeriej wiele uznaczy a wycenaż a modlitwa namienienia Świętego Wódca. Jeszcze intencje. Jutro ponedjełek rano we 7 ze zemretego Jurija Bulanka z Kroščic. Jutro rano we 7 ze zemretego Pawła Šimana a manželsku Mariu, kajšte żywych a zemretych Sobol Šimanec a Šustrec. Piatk wieczorne ze zemretu Hanu Šircec z Horku. Sobotu przedniedzielskie o 18:30 ze zemretego Bena Wienka, kajšte za żywych a zemretych swojbnych z Worklec. Dżęc za tydzień rano we 7 za zemretego Mirčina Švorcu a manželsku Mariu, kajštež za zemretych swojby Cyżec z Kroščic. Do ponebe 9, kemše za osadu, na pojednačich za zemretego Krystiana Krečmarja z Miłočic k prednoletnemu opomnieniu. Dwimaj potom zaso nišpo. Wam wszystkim zapłać Bóg za zromadne pača.
Przyjął wam wodcza świacu niedzielu, wam kiszcze na łopycze, albo nadziele tu do Łużycy, dobre przebywanie a rane zetkania, dobrą miesodność. Uprośmy się zawsze o żonowanie. Niech Bóg z wami. Niech was pożonuje wszechmocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dzicze upokoju.